Erindeki primariyanın kararına görä, geçän yılın bitkisindä çekettilär işlär eni mezarlıın genişletmesindä. 3 gektar er, angısı primariyanın balansında bulunêr, verili deyni uzaltmaa eni mezarlıı. Büünkü günä 80 proţentä kadar burada gömülü insan. Boş er may yok, neçinki var çok bron erleri, angılarını insan kendi aylesinin yanında tutêrlar. Mezarlıkta, angısı uzanêr Kongaşçı küüyün tarafına dooru, 2003-üncü yılda gömüldü ilk geçinmiş insan. Statistikaya görä, 2022-nci yılda geçindi 260 Komrat yaşayannarı. Bu haberi biz kablettik Komrat kasabanın komunal çorbacılıın uzmannarından. Komrat mezarlıı şindi saycım başladı. Ama te havalar, yaamur, batak durguttu işi. Bän düşünerim, primariya şindi gelecek yıla, bu 23-üncü yılda lääzım başarsın bu işi. Orada lääzım koyulsun tokatlar, eni tokatlar, eni ţentralnıy yol lääzım yapılsın bruşçatkadan, proektä görä. Aşankı taraf paklansın, genä çıkarılacek, genä tokat yapılacek. Da orada olacek, toplayaceklar iki, bu eski mezarlıı hem eni mezarlıı toplu olacek, ţentralnıy yol olacek, hem stoyanka lääzım olsun orada maşinaları koymaa. Bizdä bu mezarlıkta var plan, razbivkası var, var sokaklar, var erleri. Şindi açan bu eni mezarlık başarılacek, biz onu genä yapacez razbivki, erleri. Ozaman belli olacek, kaç erä o mezarlık olacek. Açan başarılanaceklar genişletmäk işleri mezarlıkta, erindeki primariya bu 3 gektar topraa geçirecek komunal çorbacılıın balansına. Hepsi tertip işleri ileri dooru yapacek bu çorbacılık. Büünkü zamannarda burada zaap edili ekmää fidan hem türlü büümneri. Bu yapılêr o üzerä, deyni bizim eni mezarlıkta olsun paklık hem tertip. Bän dä tanışêrım hepsi yaşayannarı bizim şeerdä, Komrat şeerindä. Gidersiniz mezarlıa, sizin ayleniz orada yatêr, paklêêrsınız mezarlıı. O, naşey çıkêr, otlar, dalları, yol boyunda, brayan mezarlıı içindä bizim insannar orada paklayaceklar, çıkaraceklar. Koymayın onu yannaşık mezara, orada da insan geler, ona da isteerlär paklamaa. Şindi girmää var nicä mezarlıın aulun içinä salt bu portalardan. Plana koyulu yapmaa taa bir giriş Kongaşçık tarafından hem taa bir durak eri arabalar için. Büünkü gün bizdä çıktı biraz problem erlärlän bizim mezarlıımızda. Onun için dä genişlettik onu 3 gektara. Bizim sovet verdi orayı izin bizä. İşlär büün giderlär, şindi biz açtık ilk etapı, diil büük paraya da genişlettik, ama 3 gektara biz lääzım genişletmää onu. Şindi bu yılın içindä da olsun bizdä er serbest, bizim insan taa gelsin, bizim kimi gömdülär orada, kimi anasına, bobasına, dädularına, gelsinnär taa raat-raat. Biz onnarı koyduk oraya, yol da yapıldı bu eni mezarlıkta. Şindi ileri dooru da hep genişlettik, lääzım yapmaa yol, lääzım şaf geçirelim, lääzım çok işlär taa orada olunsun, deyni bu mezarlıkta olsun taa ii, nicä demää, orada bulunsun. Mezarlıın genişlii kuracek bütünnä 9 gektar. Bu anmak erdä olacek eni yol, eni aullar hem dä geçirileceklär tertiplemäk işleri. Gömmäk erleri hem bron olacek parasız, haberledi bizi İvan Karaman, komunal çorbacının başı. Tatyana Dobrova, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.